BMW seri 7 dari Tangerang. Kakak besar tiba-tiba berbaring di depan jalan raya. Asuransi tidak diklaim karena penuaan komponen. Pemiliknya tak tahan. Untungnya aku mengumpulkan video kami sebelum saudara. Ketahui bahwa kami berada di bawah jaminan kualitas. Bisa dikirim pada hari itu. Hubungi saya melalui video di bawah ini. Aku langsung ke sini. Guru menggunakan peralatan profesional. Tekan kembali kantong kulit baru dan kepala. Setelah ditekan, perakitan dengan cara asli. Aku melihatnya di sini. Mungkin memberi pujian kepada guru untuk mendorong, memperbaiki dampak guncangan dalam waktu kurang dari 1 T. Akhirnya biaya perbaikan lebih dari Rp2.000. Menurutmu masuk akal?